Inspiración no es una palabra İlham, tek söz degil. Menim içün o işte. Er vaqıt sebepni aramağa, adetlerni deñiştirmege kerek. Menim başımda er vaqıt men yapa bilgenimden çoqusı tek ğayeler. Bazı vaqıtlarda ilham çoqrağı kezenti ola. Tükânlarda kezgende bile men ğayelerni qıdıram. Men etrafını tedqiq ete bilgende ve maña balalıqnı hatırlata bilgen vaqıtı. Sanaat mektebinde menim zamanım. Bu ufaq şeyleri soñra menim işlerimde aksini köreler. Men Ukrainada ilk sefer bulunam. Men onı pek begenem. Ressam olaraq men kök-mavi ve beyaz tüsüllerniñ birikmesini tapam. Ve o menim içün emiyetli timsaldir, çünki bu renkler maña Argentinanı hatırlaylar. Bu yıl Argentina mustaqilliginiñ 200 yılını qayd etken. İlk defa menim ülkemniñ mustaqilligi vilâyetinde memleketimizniñ ğarpta ilân etilgen edi. Onıñ adı Tukuman. Bu vaqialarğa köre men diqqatını kök-mavi ve beyaz tüslerini aldım, devlet bayrağımıznıñ renkleri. Ukrainağa kelgenimni büyük oğur dep sayam. Ukrainada Argentinanıñ elçihanege ve Argentina medeniyet evine bu fırsat içün büyük teşekkürlerini bildirem. Olar meni davet ettiler. Kelgenimniñ esas maqsadı, mında Argentina mustaqilliginiñ 200 yılını qayd etüvi içün menim işlerimniñ sergisini taqdim etmektir. Olar menim Vatanımnıñ renklerini ifade eteler. Sergisiniñ ötkerüvinen pek memnünim. Ve öz işlerini Ukrainanıñ paytahtında taqdim etkenimni içün Argentinanıñ elçihanesine minnetdarım. Menim esas işim argentinli qızıdır. O, balalıqnıñ güzelligini ifadelene. O, Argentinadaki, Buenos-Ayresteki kibi aynı öyle talebedir. O pek mesmildir, nişastalı kiyimine kiyindirgen. Men de mektepke barğanda öyle öse kiyine edim. Menim içün mektep emiyetli bir devir olğan. O menim ilk siyasiy bağlarım olğan edi. Menim balalığım pek hoş edi. Men Buenos-Ayres vilâyetinde doğğan edim. Men bala bağçasına barmağa begene edim, soñra ise mektepke. Mende resimlikten yahşı ocam bar edi ve men ufaq yaşından başlap yazmağa başladım. O güzel vaqıt edi. Soñra men bediiy mektebini ziyaret ete edim. O zaman farqlı yarışlarında menim iştirağım başlandı. Men er vaqıt ğalebeni qazana edim. Bu muvafaqiyetler menim ana-babalarımnı rağbetlendire ediler. Olar menim içün qol tuta ediler, ressamlıq içün maña renkli qarandaşlarnı ala ediler. Men sanatnı ögrenip ressam olacağımda iç te şübelenmedim. Ösümlük, er kes içün zor devir. Menim içün yahşı oqumağa müim edi. Eger mektepte alğan bilgiler maña yetmese edi, men malümatnı başqa yerlerde qıdıra edim. Bu argentinalı qız resimi menim memleketimni tasvir ete. Argentina er vaqıt inkişaftadır, arekettedir ve onen beraber o men. Yıllar ile deñişilgen. Men er vaqıt arekette bulunam, er vaqıt bir yerge ıntılam, men meraqnen tolum. O tek yañı yerlerini ziyaret etmege isteginde ifadelenmey de, Argentinadan uzaq olğan ülkelerge kelmekte de. Men Kiyevde kezmege, yañı adamlarnen tanışmağa, milliy adetlerini ögrenmege pek sevem. Men adiy vaqıt keçirüvni sevmeyim. Men epsi şeerlerde aynı olğan yerlerni sevmeyim, alış-veriş merkezi kibi. Bugün dünyada farqlı saalarda faal sürette deñişüv keçe. Onıñ içün bazı diyar farqlarına baqmadan, biz er kes birleşmesine dayanamız. Dünyada çoq oşağan şey bar. Onıñ içün özgün şeyler qıymetli olalar. Men er vaqıt özgün şeylerni tapmağa tırışam, aynı bu medeniyetine ait olğan bir şeyni. O halq adetlerinde, milliy yemeklerinde, oquvında, adamlar özüni urbalarnen taqdim etkeninde ifadelene. Mende til maniada mesele olmağan, çünki men özümni bediiy süretlernen, sanaatnen ifadelenem. O munasebette universal usuldır. Onen beraber mında pek diqqatlı adamlar. Ukrainler özüni quvançlı, hoş ve pek nezaketli adamlar kibi körsettiler. Kerçek. Amma işaret tilinen de biri-birini añlamağa mümkün. Argentinada çoq qavmiy gruppası bar. Anda ukrainler de yaşay. Meselâ, menim anamnıñ berberi Ukrainadan. Olar yahşı dostlar. O, onıñ ailesini, aqayını, balalarını bile. Musafirlikke bara. O pek yürekli adamlar. Buenos-Ayreste munaqaşa etkenim ukrainler er vaqıt öz adetlerini saqlamağa tırışalar. Milliy yemeklerni pişireler. Olar öz ertegini seveler. Onen beraber olar işni sever ve şeñ adamlar. Olar yañı dostluqnı başlamağa ve laf etmege seveler. Men Buenos-Ayreske qaytqanda, belki, Argentinağa kelgen ukrainlerni daa yahşı añlay bilirim. Muy feliz de cuando yo vuelva a Buenos Aires poder entender, comprender mucho más a esa gente que llegó a la Argentina. Es muy enriquecedor y muy importante que exista esto que es una red de embajadas, que es la representación. Halqlarnıñ arasında munaqaşalar içün farqlı devletlerniñ medeniyet taqdimi ola. Sanaat saanıñ vekili olaraq içün biz beraberlikte nas çalışa bilemiz añlamağa pek müim. Bizim memleketlerimizniñ yahşı munasebeti olsun dep, küreşmege ve qonuşmağa kerek. Öz küçünen onı yapmağa zor. Bu mevzuda elçi şahısnıñ tesiri müim. Menim adisemde kibi, böyle kezintilerni azırlaylar. Çünki Kiyevde Argentinanıñ elçihanesi, demek Ukrainada menim evim. Kerçek, menim mında kelgenimden bir afta evel Argentinada Kazimir Malyeviçniñ pek meraqlı sergisi açılğan. O, Ukrainada doğğan edi. Bu merasim pek muvafaqiyetli edi. Soqaqlarda sergisini körmege istegenlerden nevbeti azırlanğan, çünki o, bütün Cenübiy Amerikada onıñ ilk sergisidir. Qaytqanda men mıtlaqa bu sergisini ziyaret eterim. Çünki sanaat tarihinde Maleviçni meşur ressam dep sayam. Menim Ukrainada kezintimden soñ men onıñ eserlerine başqa bir baqışnen baqa bilirim. Bizge bu ya da başqa ressam hoşumızğa kelgenini içün bir qaç sebebi bar. Onıñ yaratıcılığınıñ ayrı bir devirde, ya da ayrı tarihiy devir, meselâ, menim içün, Sofiya Kiyevskayağa ziyareti pek müim olğan edi. Men oquğanda onıñ aqqında çoq oquğan edim. Sofiyanı kendi közlernen körmege fırsat meni kerçekten de ayrette qaldırğan edi. O Leonardo da Vinçiniñ, Pikasso, Mironıñ ya da Cakonetiniñ asıl nushalarını körmege kibi olğan. Dünyada çoq belli ressam ve sanaat abideleri bar. Bu işlerni tek reproduktsiyada degil de, asıl nusha olaraq da körmege müim. Ukrainada olaraq müzeylerni, universitetlerni ziyaret etmege niyetlendim, amma eñ esası, kiyevlerniñ turmuş ayatnen tanış olmağa. Meselâ, yerli bazarlarnı pek begenem. Sadece kezmege, adiy ukrainlerniñ yaşayışını körmege isteyim. O pek meraqlı. Menimce, öyle medeniy deñişüvleri pek müim. Olar bizni zenginleşeler. Diger diyarlarnıñ ve medeniyetlerniñ ögrenüvi menim içün pek meraqlıdır. Onen beraber bediiy mekteplernen ve universitetlernen yañı kontaktlarnı qurmağa kerek. Ayer y en el día de hoy estar en contacto con universidades y escuelas de arte, donde es muy conmovedor ver las Bu medeniy biri-birine kelişüvlerni körmege pek meraqlı. Farqlı devletlerden yaşlarnıñ arasında Bu toqunma noqtalarını körmege emiyetlidir. Olarnı em de Ukrainada, em de Argentinada köre bilemiz. Kiyevde ve Buenos-Ayreste adamlar sanatqa er vaqıt meraqnı köstereler. Onıñ içün, menim fikirime köre, medeniyette onıñ bütün ifadelerde sıñırı yoq.